Guys, ini saya berdiri di tengah perkebunan stroberi. Lokasinya itu ada di Desa Rengganis, daerah Ciwidey. Kurang lebih sekitar 55 km atau 60 km dari kota Bandung. Nah, ini kondisi perkebunan stroberinya. Waktu menunjukkan jam 5:30 sore, sementara kabut di sekeliling sudah mulai turun dan saya mencoba mengambil stroberi. Ciwidey memang identik dengan perkebunan stroberi, kentang, wortel, tomat. Yang ini merupakan pasokan untuk kota-kota besar yang memerlukan sayur-sayuran dan buah-buahan. Saya coba dulu ini stroberinya seperti apa rasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa segar dan nikmat ketika berinteraksi dengan lidah. Kecut, ada sensasi manis-manis sedikit. Itu yang saya rasakan. Nah, kondisinya seperti ini, guys. Kabut turun di mana-mana. Bandung Selatan memang cukup menjanjikan. Segar. Jauh dari polusi udara, karena di sekeliling pepohonan hijau, perkebunan, ya rumah masih jarang-jarang, apalagi kalau areanya itu area tersebut dijadikan untuk lokasi perkebunan. Hai guys, pagi ini saya jalan-jalan di antara kebun atau apa ya, perkebunan stroberi, di mana kalau kita perhatikan nih seperti ini ternyata penanaman stroberi itu disimpan di polybag. Napas tua kerasa nih naik turun bukit. Ini guys, aduh. Tuh, nampak terpampang nyata deretan polybag yang mana ini itu isinya stroberi semua. Sebagian. Nah, ini udah ada yang berbuah berwarna merah. Sementara yang lain itu proses menuju mau matang, masih
hijau muda. Udaranya sangat segar sekali, guys. Inilah Ciwidey. Sementara kabut sudah mulai menyibak. Nah, ini nih buah stroberinya. Nah, ini nih. Nah, ini nih. Cakep kan merah? Segar, guys. Sementara view-nya sejauh mata memandang hanya perbukitan, tanaman-tanaman hijau. Nah, itu lihat tuh seperti di belakang saya. Inilah udara di daerah Ciwidey, suatu tempat di Bandung Selatan sana. Kurang lebih sekitar 60 km dari pusat kota Bandung. Langit cerah. Udaranya segar sekali, guys. Ya, demikian guys, pemirsa Dimas Salim Channel. Ini sekedar cerita atau laporan perjalanan dari Dimas di daerah Ciwidey yang berada di daerah Bandung Selatan.